Assalamualaikum semuanya, welcome back to my channel. Jadi video kali ini aku mau ngebuat video tentang soft squishy tag. Jadi soft squishy tag ini aku tuh credit ke Aidilah channel atau dulu bisa disebutnya Aidilah Fitri Salsabila. Dan ini questionnya. Udah aku screenshot ya. So ya, tanpa kelamaan, ayo kita mulai ke videonya. Let's get started. Sini ada 8 teks dan hukumnya tuh gigit squishy selama 10 detik. So yap, step yang pertama itu adalah common squishy tersoft. Buat common squishy tersoft aku pilih. So buat tag yang pertama itu tadi ya adalah common squishy tersoft. Buat common squishy tersoft aku punya ini. Dan ini di luarnya. By the way, aku kayak apa ya, sama soft banget and slow. Soft and slow banget. Dan badannya sama adik aku. So next tag selanjutnya itu adalah lesson squishy tersoft. Aku pilih ini. Soft banget. Ini pas lagi di luar, nggak pakai case packaging. Ini license-nya. Soft and slow banget. So next tag selanjutnya itu adalah, dan maaf banget kalau suaraku tuh kurang kenceng karena aku udah tag selanjutnya itu adalah squishy soft tapi gak slow. Aku pilih ini. Aku gak berani buka. Aku pilih ini. Aku pilih ini. Ini super duper soft banget tapi nggak slow. So next, buat tag yang selanjutnya itu tag yang keempat adalah squishy soft dan belum defect. Aku pilih ini. Ya. Aku pilih ini. Dimsum. Ini belum defect sama sekali. Ini makanya. Maaf banget gak kelihatan. Next, buat tag yang selanjutnya itu adalah squishy tersoft and slow. Aku pilih ini. Ini udah soft banget and slow lagi. Kayak Below the Bell aslinya nggak sih? Padahal ini replikanya tuh. So ya. Yeah. So next tag selanjutnya itu adalah squishy soft tapi gak suka. Aku pilih ini, ice cream, karena dia nggak slow banget, nggak slow tuh. Mentok gimana? Dan next
teks selanjutnya itu adalah squishy soft terfavorit. Aku pilih ini. Ini soft banget and favorit aku banget. Aku buat thumbnail sini. Banget aja kayak ya. So next teks selanjutnya itu adalah squishy soft yang paling disuka orang tua. Aku pilih ini. Karena kata mama aku dan kata adik aku, pokoknya kata semua keluarga aku tuh katanya tuh squishy-nya tuh kayak bakpao. Iya katanya kayak bakpao gitu. Saking gembelnya tau. Walaupun dia nggak slow tapi soft, kata mamaku kayak bakpao gitu lah ininya. Ada yang tahu bakpao nggak? Yang tahu bisa komen di bawah ya, secepatnya. Jangan lupa buat klik like, subscribe, comment, and share ke teman-teman kalian. Yaps, bye bye. See you next time and see you next my video.